Oras meiudia ona, ita haree iha ita-nia matan katak parte Pertamina ninian fornese bee no hahán meiudia nian ba ita-nia Polísia Nasionál Timor-Leste, ne'ebé maka halo seguransa iha estasaun kombustivel Pertamina Internasionál Bebora, Dili. Di'ak, maluk kalan sira, katak ida-ne'e mak situasaun atuál iha estasaun kombustivel Bebora, Dili. Situasaun ne'ebé akontese katak dezde ohin dadeer iha engarrafamentu ka macet, husi kompradór ka kliente sira ne'ebé sosa mina, la konsege, barak mak konsege hetan oportunidade hodi sosa mina, enkuantu barak mak la hetan oportunidade. Tanba tuir informasaun ne'ebé fó sai husi ANP, Autoridade Nasionál Petróleu, katak kada loron Pertamina só fó sai husi sira-nia fatin parte katak litru, tonelada 20 de'it kada loron. Enkuantu estasaun kombustivel seluk, fornesedór seluk iha só fó bele fa'an de'it tonelada 25. Situasaun reál hatudu katak iha Dili laran krize ba kombustivel. Ema barak maka hadau malu hodi sosa kombustivel iha estasaun kombustivel sira hotu. Enkuantu estasaun kombustivel barak maka taka, razaun tanba menus ka rezerva mós la iha. Di'ak, maluk haree-na'in sira, atu informa ba ita-boot sira katak maske akontese katak portaun atu taka ona, portaun da entrada hodi kompra nian taka ona, maibé públiku kontinua nafatin rabat mai iha estasaun kombustivel Bebora hodi cek katak sira bele iha oportunidade atu sosa, maibé oportunidade la iha ona, sei kontinua fali ba loron aban. Tanba ne'e mak husik iha Pertamina Bebora, ita sei kontinua fali ba iha estasaun kombustivel Eto nian. I dala ida tan, obrigadu wa'in ba maluk haree-na'in sira.